ia le tua nei tu la o le fiafi ia o le manai nei o le mana vaogaluega ia e pei ona masani ai ia fiafi taitasi ae le ia mataina la le tatou polokalame ia e a foi o le ase o tatou amata mumu se talo ia ma le agaga faaloalo nei tu la o le fiafi ia i o vai le tua o lo matou tamā o matou toe valaau ma tapā lauafio i nei fiafi lo matou atua mua ai ona matou faafetai atu i lauafio i lau tausiga o lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola ua mafai ai ona matou aulia mai nei tula fiafi ia ia matua avi ia oe lo matou atua ia i lenei foʻi i tulā ia o sauni foʻi i tapena ma sauni lenei faamalosi ma lenei faasoa lo matou atua tama ia o se galuega e faia fua pe aunoa ma lauafio e muamua lava ona ou tatalo ma valaau i le auafio i le aufesoasoani i le afiafi nei agaga paia afio maia oe afio maia oe agaga paia e te fetalai e te molioo lau savali lau feʻau ma lau upu ia i le ai o finagalo ma loto ou tagata o lou nuu e mase lau ekalesia paia lenei i tulā o le aso ia amataina e lauafio faaiuina e lauafio amaea ia u faapea i fo lava o au lava o le auauna e lea o gā na ia foi atu mea uma i lauafio i ai oe nei maso uma se o atu i le faavavau lava i lou suafa paia lou suafa mamalu i lou suafa silisili ese le alofa le suafa o lo tumu i le alofa ma le alofa muti va le suafa le o le matou alii o Iesu Keriso ua ou tatalo ma valaau atu ai nei e fiafi amene ma amene ma amen ia toe fia faatalo fatu ia nei foi au nanga Global Kingdom TV channel ia i nei tu la o le fiafi toe faatalo fatu ai lai lau faasausauga Samoa ia i le nei tu la o le fiafi ia malo le on sai malo faatoto e feau magaluega ia o le nei foi ia so ia o le manai le nei o le mana vaogaluega ia e masani ai ia fiafi taitasi ia e le manatu ma le talitonuga o le polokalame ia o a tele nisi ua manava galuega nei tula o le aso ua agaʻi atu i luga le ala o agaʻi atu foi ma oto malawa ia o se fautuaga na ona faataatia atu i ou tafa o e malaga i luga le ala nei tula o le aso ia faifai malie lou sa silasila ma e tagatagaʻi lou lava sauga lemu lenei aso ina ia e taunuu manuia ia i maota malawa lenei tula o le fiafi ia ae le o afaina ai oe luga le ala ia le gata foʻi lea nisi ua agaʻi atu i galuega e foi nisi o faigaluega afiafi e foi nisi na amata le ouli e foi nisi e amata i le pogisā ia e ese lava taimi e faapena ona amata ai ia i galuega lenei foʻi atunuu o loo tou afio ai ia ma ou nofo ai foʻi au ia le fautuaga lava le tasi mo oe ia mai latou uma o i luga o le ala lenei tula o le aso ia tautuana ma oe lou saoga lemu ia le gata foʻi lea onai matua o loo agaʻi atu foʻi lea mo le amia o tamaitiaʻoga o alo ma fanaulaiti ia o le fautuaga lava le tasi ia mo tou uma nei tula o le aso tautuana ma oe lou saoga lemu o walo ia le gata foʻi lea ia o le saoga lemu o lesi o uso a tagata ia o lenā e te lua malaga faatasi luga o le ala tele nei tula o le aso ia faatatia atu i ou tafa ia tautuana ma oe ia lou saoga lemu ia i lenei tula o le aso ma le agaga faaloalo ia malo le onsaʻi malo le faatotoa i feʻau magaluega o lenei aso ia mese lava i latou leu agaʻi atu i maota malawa ia ua manava galuega ia mese foʻi le mamalu si o tatou atunu ia le ua amatalia latou galuega lenei tula o le fiafi ia malo le onsaʻi malo le faatotoa i feʻau magaluega o lenei aso e le manatu o le a tatou agaʻi saʻolo le tatou mataupu o le a maua se tatou faamalosi le afiafi ne i le tusi lea o luka o lona mataupu e sefulu foi i pasufitu suvalisu riva lusfulu o foi ipu ia o te talitonu o loo iai se faamalosi mo oe lē te maimoa mai le afiafi nei ia mahaʻu foʻi tatou uma o loo iai se faamalosi mo tatou le tino keriso le ʻaupaia o le ʻaupele ia o uso matua faafine i le alii o le ʻaufaatuatua uma i le afiafi nei ia o le manai nei mo tatou uma
ina ia ta oso ina ai pea ia loto se fu ma so ma to fo iola ile tatou savalinga o lo tatou ye nei o lo tatou malanga I se malanga faleanganga tatou tele o malanga fo ile malanga tino pe o malanga mose ma Israel manu o le tua ele fa pengale tatou malanga me le tatou fo langa lo tatou malanga nei o lo tatou malanga faleanganga ia le tua ia le tusi la leo le Lucas full foi pa sufiso vatu river luas full o te talitonu o lo ia se famalosi o lo ia se famanatu o lo ia se ni apopo inga mani lapata inga ia ine nei fo ia nga tupulanga o tatou ia e famalosi ai tatou e una ia I tatou ina ia tatou sava vali pe iluma ma tatou nga lulu pea pe afai o le tatou te ia tutono e ka le sia keriso ono nei fo ia nga tupulanga leo tatou te ia ile au nga tupulanga fo ile le ta ua o le taimi o le kalesia keriso o le I ave se le kalesia keriso ia o le ai ka penga le kalesia keriso o le fa mama le kalesia keriso ile vai ma le upu pen fa matu se efeso o le fa mama le kalesia keriso se rono winga ta ua tele awa le ia se atotoa o tatou wae e anga sala uma tatou e anga sala tangata le tau talatu ia e anga sala foi o tulo ngai ke mai mata mai nei fiafi le famalosi ai o le o fai tawina atu foi upuia ia fa pena ona a mata mali e to ele tatou fa so nei fiafi o le Lucas fulu fa fo I pusu fitsu va su viva lo fulu leo le o fai tawina atu ai le fiafi nei ia o lo ia se famalosi ia mo tatou uma nei e fiafi ia vi ia le tua mai sa popo vi ele tua nei fiafi su fitu su va su riva luas fulu le Lucas fulu e fa pelu fa tawina ua toe fo I mai le to fitu nga fulu male oli ua fa pe mai leli ie ua usi ta I mai te moni ia te I matou ona o lou suafa ua fetala I atu wia ia te ilatou na o I loa satani ua pa u mai le langi pei ole uila fauta o te foa ia te o tou le pule e soli ai ngata ma akarava male malosi uma o le fili e lea I lava se mea e leanga ai o tou ai petai aua tau te oli I leni mea ina ua usi taia nganga ia te o tou na ole nei tau te oli ai ina ua tu sia o tau I ngoa I le langi vi ele tua ne fefi no e fa longo e sele manino fo ipu e fa le no fa tau atua ole makua mangingo o fo ipu fa mai ua toe fo I mai le to fitu nga fulu male oli o lona winga ua toe fo I mai tangata e fikus fulu ale fa mai tala le fa mai nga fai panga fo le te to lua o lona winga e makoi ko kele o le au kalai ai vai le matanga o le chapter le e manga ia le matanga o le chapter le luka le se fulu o le makua manga ia la o le upu manga ia le fa mai ua sina ia le saito au le ai se au fai ngaruenga ale amata mai luma fo mai mulimola ni o to fia le li ni se to fitu nga fulu ua awina atu o ila to e tai to lua ua mua atu ia te ia ai uma ma mea uma o le amali atu ia o ia ua fetala I atu fo o ia te ila to e tele le saito e sele ina a ole au fai ngaruenga e to o titi ia olea ia o to ai o ia tu ai le ali e ana le saito sele ina
ina ia awina mai ia ni e ngā lulue I lana saito e sele. Fo ipu mua le luma chapter le e sufuru. Aure fai upo su fitu su valu su riva lu sufuru le na o fai tau atua. O le fai e mau ai le ngumela le. Fa mai ua toe fai mai, o le ua fai mai. O fai mai le to fitu se furu le luma le fai ipu mua. O le chapter le se furu. Fa mai ua ia awina atu. E fia, e ko fiku se furu. No e talai. Talai le malo le tua. Ai vai e lua veces le lo I le ta o le malo le tua. Le ia le chapter le. Le ta o le malo le tua le fa pe o lata ia te o tou le malo le tua. Vai. O le kala inga le. O le mele lenga o le walia. O le foi po iwa fa mai ua lata ia te o tou le malo le tua. A le foi koe so mai lalo le foi upo se furu kasi fa pea. Ua lata ia te o tou le malo le tua. O le kala inga le. O le mele nga o e kala. Nga o e kala I le malo le tua. Ua laka mai le malo le tua. Oi tangata ia na o e talai. Tangata ia e fiku se furu. Ale fa mai nga o kai ko alua. Sa fai panga. Ale mangai o upu o. Ai e sulenga fai. Ua tele saito sele o le se o fenga ruanga. O le mele I o tau talo ai. I le ona le saito. Ina ia au ina mai se au fenga ruanga. E sele inga le saiko lea. Ua makua le saiko. Ai le se au fenga ruanga. Ua manga o mia se au fenga ruanga. Ale ua e whalongo I le fiafine, le ua fai tau atua. Le kaimi nga koe foi mai ele koe fiku se fulu lea. E sen mere nga foi mi matangata ia. O I la I foi ipu I e wha. O leo te fia tau tala I foi ipu I e wha. A leo o toi foi tua. Se kako vava ai ma kako fai kau ma kako whalongo longo. Po fen me nga o mai ele koe fiku se fulu lea. Nga awinga mai e suru koe fiku se fulu lea. O ai a tangata ole au fai ngā luenga ai e suke viso. Leo awina atu ua singa le saiko. Ua kele le saiko e kola kiki le au fai ngā ruenga. Ua mana o mia se au fai ngā ruenga. Ua matua I singa ua makua I fua saiko. Aua le ni se au fai ngā ruenga. Ua mana o mia se au fai ngā ruenga. A leo awina atu. Maangaia ia le ngā ruenga nei tangata e fiku sepulu. Ke fia ia to tonu o fiku sepulu le pele ai. E te tau ona tatou iai. E te tau ona tatou nau. Ina ia tatou iai to tonu o le au whai ngaruenga lea ai e suke luiso. Awa tatou le iai to tonu o le au whai ngaruenga lea. Talo whai ia oi ma. Pe a whai tate le whai ngaruenga le au whai ngaruenga ai e suke luiso. Ma ngai ia o le unga tala. Le fai mai o tau atu singa le saiko. O e kakalo I le onga saiko le sisele. Inga ia awinga mai nisi kanka whai ngaruenga. Ora ke le o upu le tua I. Fai mai o te awina atu o tau. I le vā o luko pei o mamoe I le vā o luko fe ai. I o tau matahala. I o koupopoko. I o tau fifi le mu. I o tau popoto pe o ngata. Ai o kou fifi le mu pe o lupe. Leo o. A leo fa mele foi ipu le sufuru ma le fitu su valu su rivalu o furu. Foi ipu I e wha fia tau wha mamafa I lau wha soa le fia fini. Le wha mai wako e foi mai. Oi tangata I ua toi foi mai. O le au whai ngā ruenga. O le au whai ngā ruenga. Ai e suke riso. Leo a toi foi mai. Wo le taimi e mangava I ngā ruenga. Wo le taimi e malolo ai. Wo le taimi e toi foi mai e I. I le pule o le au whai ngā ruenga. Po le a se totongi o le au whai ngā ruenga. O le a le totongi. O le a se kaui o tangata I e fitu se furu. Nau mai a tangata male fia mai o. Nau mai a tangata male au whai ngā ruenga male oli inga ua foi mai. O le me le wa oli e tangata I e fitu se furu. Leo mai wa oli. Wa oli fa mai a. Fa mai wa o I fafo nganga leanga.
wo i fafo ke mongi wo i fafo anga leanga ke mongi wo i fafo sa kangi malusi felo mana au mana angelu mai tangata lele mele o tupu tangata wa fa malo lo ina tangata ai ele au fainga luanga lea ale wa fo i mai e fo i mai male fia fo i mai male oli neu fa mai fa tu ya Yesu o fa fe tai Yesu fa fe kaiwa o i fa fo te moni mai tangata o fa malo lo tangata ai ele au fainga luanga a Yesu ola sia wa onga ma se fe au a mai tonu i Samoa a awina o Yesu a e alu male manga pe o mele cha mele su foi pulea fa mai wo tu ina tu ya te o to le pule ngo va ai sa kangi o pa ui fo mele langi pe se wila o le vanga si da fia Yesu ka mi pa u ele u le le te mi nga pa u e sa kangi mele langi o le kai mi nga u lafo mai lalo e Mikaele inga o faia inga le tau le kau ile le faringa rusu fulu fa me wale ko yeso la ko ava ngole langi o lafo mai lalo langi fa mai nga lafo mai lalo pongsa ngo faia inga le wali ia malafo mai lalo le faia le tu se lalo langi fa mai nga lafo mai le pongsa faia le tu o le lalo langi tu wai ma tangata me uma ko au mai lole wali nga mai ile lalo langi da le nga mai lo fa se le u tangata hale wa falo ye fa mai wa toi foi mai i la tou male oli wa fa pe mai leli i Yesu wa usi tai mai te monia te matou ona o lo suafa awange e mafau mai manatu e fiafingi e o i fafonke mongi o ngose si e ke fiu e ka o ile ngose si tangata e ke ka uele ngo se kupu pe te ta ue se ngo se pelofeka pe ke ka ue se ngo se aposkolo pe te ta ue se ngo se fai fe au se kulou le fiafingi e ke fiu e te fiu e fai atu e ele o fafonge mongi aisea lenga ele fe ke mongi i kangaka fa mai ate moni lenga unu fa ngau ale fai kaulanga fa ngale o seve le tusi ngalu wenga mai oku ke fai aku ya ke e suafa o le ngo Paulo le ngo Yesu alu fafo fai tangata le unu ke mongi e fa mer ke mongi la kala ke mongi fai o ke lo Yesu o ke lo Paulo a oila oi mala le ke mongi e loa foi te moni tanga te fefe ai vai foi lá e fiku se fulu tangata ale fa mai wo kuai oli ama kuai fia ngo fai aku suafo Yesu al fafo suafo Yesu al fafo malo lo tangata wo fa ke mongi wo malo lo tangata lenga ka la e fiku se fulu le fa fe o ele ke mai mo mai le fefingi walu fafo se ke mongi ya oi ele alu se ke mongi fafo ya ka ua ele alu se ke mongi fafo ngo se kanga ka pa wale ngo e fefe ke mongi ngar suafo Yesu walu fafo fa fe ka ko lo ale sa fa ngar suafo Yesu wala wori umai le o aposkolo te fayatu ya te oe le suafo Yesu walu fafo alu fafo ke mongi e ke fiu e fai tau le fio pa ia le tu o fa pe mai o te fai atu ia te oe le ngo pekeru alu fafo o te fai atu ia te oe le ngo o Paulo alu fafo o te fai atu ia te oe le ngo angele alu fafo o ke fai aku ia ke oe le ngo yuta alu fafo e ai ma se ke mongi fai ngalu fafo kasi a le suafa kasi a le ngo e fa lo longo ye me o mga fai e le tu e o ia sakangi aisia lenga nga fai e le tua lu felo ngai e faia mela nga makua I fefe ai a fai atu al sua fai Yesu o fa fale wo I o vai tanga tale o ko foi mai Yesu
le o to fo I mai le ri atia le anga le au fainga ruenga ke richo Yesu Paula io tanga tami fainga la ko faia ia le ngaruenga le na o le au fainga ruenga ke richo Yesu na o le au fainga ruenga le tua ai sea le anga le fa mai o te tu ina atu ya te o tau le pule e soli e ngata ma akarava ata te wola e talai le tala le lei mata lai ne malo le tua ia kako o ma ave le suafa o Yesu le nga o marko fiku se fulu le ele o le fiku se fulu le ma se ngo se kanga ale ke fa lo va ye va mai o su stai mai a te matou o su stai mai te moni a te matou ona o lo suafa dongo winga le nga ka ur ko fiku se fulu le suafa o Yesu Alu fafo suafa o Yesu kuilunga suafa o Yesu tau le asa wa onga mo tatou ai mai se tatou o le au fainga luenga Yesu Keriso wa e loa so taui o e ngalue male mauti noa e lo taui o lona winga a tatou o e tala i suafa Yesu a vele ngo Yesu a ora kako a vele ngo se sikangaka a wangi kako a vese ngo se perfeka po se aposkolo po se faife au se kulou le au fainga luenga pa ia le tua le fefingi le anga o le mangingo le upu o le tua o le suafa o Yesu nga o i fafuke mungi ele se ngo se aposkolo po se ngo se perfecta po se ngo se kupu po se ngo se kai o se fala patonga po se kai o se kalesia o ele tai o le kalesia o ele ulu o le kalesia o Keriso ele o au ele te mai mo mai o ta ua o le au fainga ruenga a Keriso Yesu o le ulu o le kalesia o Keriso o ta tau o le tino o le vai o le lima o le mata o le talinga o le isu o le ngutu se kulou le fiefi ngai Neu e whalongo iai leo ko e foi mai le ufainga luenga foi mai male fia foi mai male ori o lenga foi ai se ko foi ai Yesu leanga o le tama fainga luenga Yesu foi ai Yesu awale kuri o e la fefe awa foi mai sa o e lu les foi fe au o sa o ngamea le ai nga kuli e Yesu la ufainga luenga le fixe fulu ina o to foi mai male ori nga ko foi ai Yesu au tele tangata kuli e isi fai fe au ma au winga aku e isi fai fe au ai foi mai o le ko e alu fai fe au a sau sui fai fe au alu iai o sa o nga mea ia ngai te o le tali o nai te nofo ma le tali a fai au winga aku o e Paulo a e foi mai lau le fe au ma le tala inga le nga winga koi oi po fe ala par me le au winga koi oi ia e koi foi mai a Paulo Oi sea, lenga o Paulo lenga wina oe. Ale fa pe le winga oe Paulo ai foi mai sa we alu ya Saulo. Ai vai la foi nga luenga. Nga sente Yesu, nga sente le li fikus fulu. Nga wa ko foi mai fikus fulu nga ko mai ya ko o ai Yesu. Jo mai ya to o ai lo la to li. Fa makala na e ni mele. Le tala le lei le fo i mai male au kala i le ye se wa i fa fo nga le anga sai tangata ono lo suafa so le anga le ai lo ngo fa ko le pao lo ngo Yesu ai a fa te alu mo se ngo se tangata e fa malo ai pe kuli ai ke mongi ke fiu e unga ke u fa sanga mai ke mongi fa si oe pe o le wali le fa mai tu nga luanga le fa ngau le ko fiku le fa kaulanga le ngo ya sebe le o atu mato te fa atu ya te oe ile ngo Paulo o fafo a fa mer ke mongi le ngau le il te malo tole se o ke lo Paulo ke lo foi Yesu a oila oi ia o so mai lo marchanga tala e ulu o ke mongi o so mai lo fasi fo mai le kala tu spa ia le se kala le ka kala fa mai wo le ako o mango ngu o ke le lo por ako nga mango ngu ai
pe ngaka e maka pe ngau se po se iso se tu lo pe ka se ulo se si ale si me matangale i nga o le a ko le ngi nga o ke fufu se kulo le fia ngai o ke ulo ki apolo o ke ulo ya sakangi pe a fai ele o ya o le pule awa ele ya te o lo le pule saulo masakangi fasilo mo e pingi a o e alu le ako le ase fe au mai i le utalai ia kako wo male pule ia tato wo male manga ia tato wo ma avele suafa o Yesu fai atu ai ke mongi o fafo ai a fai tato te o ele o ia kako le pule le authority and the power and the name of Jesus Christ to cast out demons kau kele mafaya kako kele mafaya le kako poko mar kako malosi pe ke fai mai e fase fulu kikeli mawala masa mawala doctor mawala wa me mala wa ale manna ale pule ke alu ma oe e ke fai inga ele yo male utala ingi me fa penga ngao male pule ele fa mai Yesu i o te tu ina atu ya te o to le pule the authority le pule le o la ile manga male suafa o tato li o Yesu ke riso ka wa ku le ke mongi fe lo ke mongi o lo le ko ai fa fe la o ri er fa nga o se le ko fa ya ku ai o ka fu le ngo paulo i tanga tala e ulu er ke mongi fa sanga mai lo mar ke mongi o te loa Yesu o ke loa Paulo a oi o e huyu a ia wa fakali mai ngai wa vai la me la faia oi oso mai lo martanga tale ne ngofo ai ke mongi kong fasi wa kokolo solo fiu e kokolo tu ia ku o ha ku o ha ka papa fa mai wa o le ako ngua le lopo le alko inga ngua lo ngo winga wa ka e maka koko le isu koko lo nguku o inga lopo wa ka e le uru le me matanga ai wo le ako ngua le ngi e wo kele ngua ko va ai la ye pe a fa ele ya tatou le pule male mana masao le ngoa kau ke vea e wa falo ye ele wa foi fia mai le ye wo fa fo ke mongi wo fa fo nganga leanga onga o lo ngoa wa le nga mako mo fai me uma fa we su o lo wo le va ngo lo sa kangi pa mai pe se wila leo ke vako ya ke o le pule ko ke kuli e ke mongi fa tu lo le pa Yesu au arangi o ko oli onga le mea nga awa le anga o tele o tangata kupulo me fa penga mimika lo e malo lo se mai malo lo se tangata mimika lo le loko le si tangata talai Samoa ma le fiefi ngai ma lau fonga pe atato vava ai le kala lea o lo amai ise se ha o onga o lo amai ise fautuanga mo ka ko uma a malolo se mai a o fafong ke mongi a ngi fa ma o lungo tato loto ai sia le anga ele o lo ngoa ele o lo malosi ele o lo poko foi me ale tua e perfetta fai a ser papel ele o fica ele o malosi a o lo wanganga o le nganga o le tua e fai ese mea o le nganga o le tua le wo fa fo ke mongi fa fe un kako fa mau ya le fa mai Yesu le mata yo fulu rua fa i po lusu marvan a fa o le nganga o le tua o kulia i ke mongi fa fo le wo ya o ko malo o le mea le nganga o chala i malo le fa ko mention fa lua mai le malo le tua i fo i po iva mar fo i po su kasti ua lata mai le malo
ua lata mai le malo ia o tau. Le ala. Na o tangata e o male malo, na o tangata e o male mana o le malo lea. E mawhainga o fafuke mong, e mawhainga malo lo mai. Ai a o e leise manga, e fiu. Mai mau kaimi. Ai o ngore poko ngore malosi o kele o le akamai, kele o le akamai a onga. Kele o kikeli. Mamasta. O takta e roke whakwe leanga. Ele lei. Pat ole pule. Male manga, male whaunga, male anganga pa ia. E sili aku ngā ngō sisi mea. Ele wali. Ole au apa skolo. E ai masakanga ka whape mukua ile leisa ngā onga whape sa onga a. Ai nga o Paulo ni tangata sa onga le lei kula fongo Paulo. Lenga sau ngu ese malakala lei. Arko se fulu lua le sai ai. Ele ai masakanga ka. Kele ole au faiva. Ole au faiva. Nga ko kele ai so o Yesu. Ia male au la fonga. Matayo. Pau ngaru kanka kau fio lolo nga pengkala si kulou nge FF. Ia maraka ko kama kau falaka o yuka. Ele lei formu mela yuka. Yo penga nga pasi nga maka upu nga i ole aonga. O yuka sa ke okupe le ministry e Yesu. Yuta le nga koe falaka Yesu. Ele lei mu mela kamalo. Ai ponga nga. Yo kanga ka fapea. Yo kanga ka piko sili nga oi mga okupe. Le awaenga ia le ia lato. La kongu mela. Le fai ngā ruenga ele inland revenue. Ngā ruenga whapenga. Le au ele tax. Makuranga whapenga. Ia vi ia le tua ne fiafi. Le ala wai whalongo iei wo whafo. Wai mai Yesu awangi o kou mika le mea nga. Ka ulo Yesu male mea e me kaunga mika ai oe. Le te whalongo longo mai le fiafi nei. Awe ke mika i le mea nga. Inga ua malo lo se mai a oe. Ina ua halu i whawhasa ke mongi. Onga ua e wha malo lo se si tangata. Ele i halu i whawhasa ke mongi. Onga o lo ingoa, onga sau poko, ma sau iloa, ma sau akamai i le ai. Nga ala nga halu i whafo. Ina ua e ta ua i ai le suafa o Yesu. I le suafa o Yesu. O te whai atu wai a te oe alu ngei ai whafo. Alu ese ngei ai whafo, alu whafo. Alu e su se meke alu iai. Ele o i e tauna e nofo ai. Au e ke mika i le meanga. Au e ke oli. Au e te wha mawalunga. Pe a whai wa malo lo se mai a ke oe vi ia le tua. Mai sau popo e vi ai le tua ne fia. Pe a whai wa malo lo se mai. Pe a whai wa alu i whafo se ke mongi. Ono lau ngā luenga wha au auna. Le te ngā lue ai mo Yesu ke wiso. Nea lau waka ua kulola Yesu. Le mea lea e te tau ona oli. Oli ei o e le te whalongo longo me le fiafi ngei markanga lea kau kala aku. Ia ou kou oli le mea lea. Ina ua tu sia lo ingoa i le langi. Samoa. Male au whai ngaluenga, male au kalai. Ngalue malo mautinoa. Ua tu sia lo ingoa i le langi. Ua tu sia lo ingoa i le tu sio le ola. Ngalue whamaongi. Ngalue fia. Ngalue oli. Ngalue mautinoa. Awa ke ngalue masarusalo. Ngalue malo mautinoa. Ale we whalongo e le fia fini. Oi le whai ei. O le au whai ngaluenga. O le au kalai. O le au whai ngaluenga ke riso Yesu. A whai na o e mai moa me le fia fini. O se tama whai ngaluenga Yesu ke riso. Se oli. Oli ia e iloa watu sia lo ngoe le langi. Ngalue fia. Awa e te alu kua. Awa te ngalue masaro salo. Tu mau ina.
ngā lue pe nā alu lunga ai maunga i foi vangu whape ngā ui e wala ngā o ama a o lo ma fau fau ua e loa ua uman kusi alo ngō le kusi o le ola vai tangata ia ngā whape ngā rei ki nganga polonga ma ki ngā inga le ngā ruenga le atua ai le i whaafiki ama koe o kua ai sea langa laua la koi loa ua tu sio la tau ngō i le langi ngā wakua eva ea kua o le maka o le pelu ai o ai ai sea le anga laua la tau loa ua tu sio la tau ngō i le langi i le tusi o le ola e le koe whaafiki ma koe solo muli i whainga kāma puapuanga ai maisi o le maka o le pelu wale to e fefe i le oti wa luaku wa awa oki ai le ala wa falongo ye mama yesu awa nge o to mita i le mea nganga o fafoke mongi ai o to mita i le mea lea le mea ina o to sia o to ngo i le langi ina o to sia o to ngo i le tusi o le ola Samoa le au Keusiano o uso matu fafine le ali le au pele ma le au Keusiano le fiafini wa ei loa wa tu sialo ngori tu sialo ola wa ei loa a fai wa ei loa o le halal me tu fafiti ai savali pe luma e fetai a inga i tatou mapua ngā mawhainga tā whamaera pa skolo Paulo o pua nga e tele tatou te sao atua i le manguia Samoa o la piko mai luma whawhika auli au lai kua le manguia tatou wawaina ua mai le nguu nga piko mai luma koriaka e lai piko kua le manguia anga le pa ui lalo ia koriaka ele o ia Israelu manguia lai kua aku o Filiskia whapenga umale ata o ele ke mai moa mai le afiafi nei o le Keusiano o tangata fatutua o le uso ma le tufafine i le ali e sawa inga i ka kou ale fa mai ele fa kusa inga ki nga masawanga le kingongi male manguia o umanga ka penga ele atua mo o ele ke mai mo mai marka le kau kalaku le ale me ala ka ko son muri hawa ka ko solomuli nga lue male mau ki ngoa nga lue fia o apupu nga ma fainga cha o le fa sanga mai le tu mai o luma savali pe luma ai le breaking le wall le tu mai o luma ke le lor manguia lai kua o le wall le tu ai e testa yo e mau pe me fainga ka porikinga le wole inga ia ka sao le manguia lai kua lewa e falongo iai o le au ka lai o le au fainga ruenga ke riso Yesu lewa ku o fafoke mongi wo le ngo Yesu wo le ngo la ko kai lewa foi mai mo ko afia ala feta lai atu Yesu au angi o ko fia au angi ko oli o ngor meanga kele o ka konga maloloa mai o ke mongi fafo e vai ai ua peia o longa manga peia o longa pule peia o ianga lenga malolo mai ma o fafo ke mongi le ai ele oe ele o lo malosi ele o lo poko ele o fika o le nganga o le tua Yesu a fai o le nganga o le tua o ko lia fafo ke mongi le o ya o ko malo le o e falongo i le fiafine lewa fetalai atu le ali au ako ke mika i le mea nga e pau ale le mea ko ke mika ai ona ua tu sia o tau ingoa i le langi Samoa ma lau kalai ma lau Keusiano ma lau fatotua i le fiafinikei ua eiloa ua tu sia lau ingoa i le langi ua eiloa a fai ua eiloa ngalue famaongi au te foi ai savali pe luma e sawa inga le fainga malanga le Keusiano e kofo inga e ka ko
amu ia le tangata e tu mau se o le oti e whaola ina ia pēna whamaitu o mātaio. O le si keri siango ngā luaku a ngā sawo a inga a fo i roa. Au whea i hei. Wa malama le mau le male upoa, Yesu. Au e ke mika i mea ngā. Wei, loa ma e mauti noi le whiawhini ngei. Ua ku sia lau ngoi le langi. Sa mo ma le au ke usiano. Au e ke ngā lue. Ma salo. Au e ke foi iai. Lau ngā lue i le tua. Ko ma iai lo se lau pasengi. Ua tato iai aso e ngata ai. Ua ngā lulu inga mea umba. Mai kala arku spai o nga ko ulu ai leo mea ele mau e ko ulu uma e ku mau ara mea ku mau o aso nga le o tato iai wa lulu ele tua mea uma aore tangata e tu mau se o i le oti e whaola ina ia ele kai a ka ko me ka o faula inga we are on the way ai ku mau ai le ku mau le ku mau ele faula inga ka ua a le fa mai a le tu mau se o le u faula inga ia o fa pei mai le fa malanga tato tu mau wo le temi lu ia le tu me uma Awa le kele o ke usiano lu apa uo kua. Ai ku mau ar tangata i mau alonga loko i le tua. Le au nga whamaongi anua kua oki ai pea ia. O mai ara apostolo Paulo. O malia o ke oki Jerusalema o ngale ngo Jesu Keriso. O malia o ke oki Jerusalema. Le popole la apostolo Paulo le oki. Ai sea, la kanga malama o le au nga whamaoni o le au nga lue malonga loko a koa. O mai amu ia e oti o ia Keriso Yesu. A o longa ola. La fo ia Yesu longa ola. A leo e whalongo ia le fiafiningi. Au ke mika i mea ngā. Ai e mika ma e lo e le fiafiningi. Ua ku sia lo ingoa. I le langi i le tusi o le ola. Le fisili i le fiafiningi. Ua e loa. Wei loa tu sia lo ngore tu sia leola. A o e mai maka mai le fiafining ei. Mai sila mai le fasoe le fiafining ei fasoe mo ka ua. Fasoe mo au fasoe mo le tino o Keriso. Ngai lo e mose. Tele tangata le i ngala ko lo ku sia la ko ngore ku sia leola. E ai mare fai au le i ngonga loinga le kalesia sai ai makanga ko le ngore kalesia le la umai i le ka umai el fai au i le ka umai el fai evangaria le kalesia mare ngu matagata nga moi loe ele apostolo Paulo kanga ko le kalesia le mare ngu le ka malau mai ngo tangata le kalesia le o feo ye Wai loe Paulo lau tu sio la tu ngore tu sio le ola. Ma Paulo foi. E loe Paulo lau i malonga ingoa. E loe Mose. Pa fai tau ia ile soto tolus fulma le lua. Foi po tolus fulma le lua. Fa mai a Mose ile tua le tua. A fai ele mafai nga e fa mangaloa nga sala le ngungi. Le ngu lea. A ve ese lo ngoa. Ma le kusio le ola. A vese lo ngoa, mai ko kongo or kusi ngau e kusi elo ngoa vese lo ngoa. Pe a fai tele fa manga lo le ngule. Ngai lo e Mose. Ngai lo le auna le tua. Oi Mose, o le auna le tua. Ki nga me fai nga ka. Asa nga lu e Mose. Ai se langa we lo e Mose o tu si elo ngai ngor kusi le ola. Fa fela o ele ke mai mo mai ma ule tau talat. E ka kaonga ka ko lo fo e ka pouia. Ua tu sio tato ngole kusi le ola le langi. Ua e lo ua tu sio lo ngole tu sio le ola. Sa moa, mare au keusiano mare au fatua tua le tino Keriso o uso me tu fafine i le lii.
le au pele ma le au fatuatua i le afiafi nei ua e loa a fai ua e loa o le an mea la kako koe fo i ei kua kako sava vali pe luma tatou ngalu lue pe ma au auna i le tua tatou tu mawai o le tangata ua i ei loa wa tu sialonga i ngoa i le kusi o le ola o le tangata ua i ei loa wa ku sialonga i ngoa i le langi e ku mau ai o le tangata e fai malu kua nga ke leo iloa e leo malama po wa ku sialonga i ngoa i le kusi o le ola pele ai mea nga fai e la waria ki nganga whikai inga mose me whawhika uli ele ngaka o le nguu a o ai kupito le mesa alu ye a mai le nguu nga whikai inga mose me whawhika uli e fia se fulu se ho nga sauma le nguu o le mea e kasi aya ele whawhiki mose ai sea welo e mose wakusia longa ingoe le kutsi o le ola ale kaukalai le soto tolu lua foi po tolu lua o fe ku le tua afai ke le fa mangaloa nga sala nua vese lo ngo mer kusi le ola o va ese lo ngo malau kusi o le kusi le tua le kusi le ola o ai le stanga tele fa mai i o le apostolo paulo i lo e paulo wa tu sia lo nga ngo i le tusi o le ola mai le lau mai apostolo tangata i i fere kalesia Filipi le tau mai le tangata ingo ya evotia mar tangata ingo ya sunetui mar tangata ingo ya kelemene mai la tou ngalu lue fatasi mau ile ngalu wenga le tua ua ile tusi o le ola tou ingoa au fere kalesia Filipi o fele kalesia le keye ma ngai o se kalesia e lau me apostolo se le kalesia i mangele se le kalesia i tau se le kalesia i Samoa se le kalesia i Amerika o le kalesia i Australia o le kalesia i Amerika Samoa ai lau mai apostolo ngo kangaka ia fa mai o evotia o sune tui makele mene manisi o ilatou e ikanga ka ele ka ua mai ona ko ngo ile apostolo a le fa mai apostolo manisi o ilatou ua ile tusi o le ola tou ingoa ngai lo ele apostolo paulo maia including himself maia fa mai sala tou ngalu lue fatasi maia a faila le ngalu fa kasi ia le apostolo mai si tangata ia nga kele o mentioning mai ngoi olonga winga ola ye umana ko ngoi ko kusero mar ko konu lele e votia masune tui mar ka ka ngoi akele menne le makoi specific ai ngoi e to ale pe foringa mai le ngofo le apostolo manga nga fo le manga menje longa ngoa au ka ko Samoa a kupulongi meo e manga o e failoa lo ngoa o au ngei o maro o ke sau mai fea o ke makai mai fea ka lo fai vi ia le tua a fai e fa penga a le mau ki ngo ku siele le ngo le tu siele ola mai mo kai a le manga yo le ngalue fa maoni ngalue pu no wai ngalue malo sile fia malo iloa o le tu siele ola o tatu o le fisili nga mo o le fiafingi wa e lo tu si le ola wa tu si le ola po le tu si le ola lo ngo le fiafingi ia vi ele tu mai sa paki e vi ai le tu au nga fa maongi savali pe luma tu mau se yo le oki o nga fa ola inga le o ma mai tato ai sia le anga o tato iloa ma mauti no lele o kako ingo o man kusi le ola ma nei o se tangata e whapenala na o nanga i le atua au nga male mauti noa a e mauti noa lele i watu sia lo ngoi le kusi le ola se o lo au nga wha maongi ia e ke ku mauai o hafa inga ka
e a e lunga I fo lalo a e lunga I fo lalo ai ke ku mau ia feteia inga mapuponga matofo tofonga a o le ka ofi lo mafafau o le a o koe fa vai a ngei mea vai a lo ngole wa tu sia ile tuti o le ola o ke fia iai ile ola e fa vau vai tele o tangata ia le ngai loe paulo wa kusielo ngai ngoi o ale al mele nga o ye nga o ki makanga ele popole ye nga le fail nga kalo o mali o ke oki e sare o ngole ngoi e su ke wiso o mali o ke oki sa mo male o kalai male tino ke wiso le fe finingi o e mali e te oti ile nga ruenga le tua a fai o e si la fia mo tatou loa o tu sia o tatou ngoa ile tusi o le ola po le tusi ile langi o lona winga kako o pe ye awa kako aku au kako fe oke ya ni se me ye to mai ai seta a oti ai pe ia a oti ai pe ia le fefe le oki di ele tu ne fiafi a o le fesini moli e fape fepe a fai e le o tu sia lo ingoa ile tusi o le ola e fape fea pe a fai e le o tu sia lo ingoa ile tusi o le ola ye ke ngo fala o ma fa le fiafi o mo tato fa malos ia le tu ne fiafi fape I pe fai e tele I loa wa tu sia lo ngoa I le tusi o le ola ngalue fa maoni ngalue le ngaluenga le tua ngalue le ngaluenga ke riso Yesu au nga fa maoni le ngole upunga e vala au mai oi ma uma tato uma ele vala u mai kulo se upu fai fe au o le upunga e vala au mai au na le ie ma le famaon ina ulu fale mai ai le fia o lo ali ne malo loto tofi na saunia mo oto ai le fa vaina le lalo langi le nei ulu fale mai au na le ie ulu fale mai ile fia o lo ali fa fe pe fa ele tusia lo ingoa I le tusi o le ola. Ele o le kaiminge fai sau firfiringa tatau. Ele o le taimine fai sau firfiringa. Ma e talia le malolea. Talia le kupu. Talia Yesu. Talia le upu o le atua. E fai mali ma fa ola I lo soifua. O le kupu o le malolea. Le alawa e fa longa. Le fa mai lola I o le fa linga lus fulu. Foi pos funu lima fape ai se tasi ua iloa ua le tu sia I le tusi o le ola ai se tasi ua iloa e se makau kia o le vesle ai se tasi ua iloa ua le tu sia lona ingoa I le tusi o le ola ai se ale me ua ele salamoa ma e ngofo e nga e kele manga o inga ia kusia lo ngo le kusia le ola ele o le kaimingi o e kisala moi ele o le kaimingi e te talia Yesu e ve mali me fa ola I lu soifua ma le ola ele o le kaimingi ele o le fiafingi a fai o le ke mai mo mai maka mai le upo le tua mai fa longo mai ile fola ina o le upo le tua ua e iloa ua tu sia lo ngoa I le tusi o le ola. E kakau o ngai ilo ngai. A le fa mere fa linga lus fulu fa ipo suli. Ai se ua ia iloa. Nela winga o le mea. Nela winga o le fa sfaita. O lona winga. O la iloa e le si kangakara e fa ia. O la iloa e le si tangata. Ai le sala moa. La e fa ia le ngai mananga. La e fa ia le ngasala. La e ola e le ngasala. La e ola e le tuina nau. Ele o kaimingi.
Ele o kaimi ngai ke sala mo ai. Mai o nga sala e furi tua ile nga sala e fasanga e o mata ile tua. Inga ia kusia lo ingoa malo ingoa ile tusi ole ola. Alefa mai aise ua ia iloa ua le tusia lona ingoa ile tusi ole ola. Ua lafo ina lea ile le pafi. Ia ue whaalongo ere whiawhini. Ele se upo si tangata. O le upu o le atua. Leo o whamangaku mai le whiawhingi mo oi. Keu si ano. A whaifo i e leo. O malue lue lau whaiunga i le whiawhini. E leo le whiawhini ke karia mongi ai. Ma e sala mo mongi ai. Ma e iloa i le whiawhini ua tu sia lo ingoa le tusi o le ola. O le ala ko inga o langa ngai ke ola ai. Ngai ke ola sa vea kuva e lua. O le siaso o vevela, o le siaso o malulu, o le siaso o vevela, o le siaso a fai o vevela mo kwa vevela. A fai o ma lili mo kwa ma lili. O mele fi on pa ia le tu fa mai o le mele o ke luai o ko yo ko fafo. Tangata e ola fa le o ngalua. Le o fa longo i le fiafini. A fai o e lo le tu cielo ngo tu cielo e ka ngo e lo le fiafini. Wa tau ona e lo le fiafini, tau na Italia Yesu, tau na Italia le upo le tu le fiafini. Ona tu sia le o lo ngo vai tanga lengo mai o kanga fai nga luenga. Tanga ta fai nga luenga Yesu. Le nga o nga lulu e le nga o tala ile malo le tu le o foi mai fa ko ke. O ke ori menga kasi al me ko ke ori. Ele lo tanga le me de. Ole fa manguianga ole manguia. Ele o se manguia i lalongi o le manguia i runga. Ifea, ile malo ole atua. Neu e whalongo i. Atono e ngari nei po kalame ma nei faso nei fiafi. Ia e loa mai mauti no i le fiafi nei. Ua tau sia lo ingoa i le tusi o le ola. Ai a fai o le te lo e le tusia lo ingoa. Ile tusi lo la fama lo la io le fion pa ia le tu fa linga le lus ful foi pusuli e la foinga la le pa fi le che poa na ona o to e fa manatu o tu ia te oi ea talia Yesu salamo ma talia Yesu ina ia tatu maua fa tasi le malole ia nga lele tu am fa to atu na upu ia i lo loto nei fi o le tatu fa i se talo yo vai le tu o lo mato tama Faftai mo la upu ile fiafi nei. Neu mai e nga ruenga ele atotoa. Ele mai al tangata. Lele ie lo mato watu o tatalo lafo i atu i lo nganga pa ia. Wa o ia le na e mafaya. Ona momoli atu la upu i loto o tangata malo nu malo e kalesia ile fiafi nei lo mato watu. Ia lave ina se nganga mo lo malo. Ia fa mara mai na pe i matou. Ia matou ngalu lue ma le fa maoni. Ia matou ngalu lue mauti noa. O i matou o tangata o tu sia o matou ngoa i le tusi o le ola. O i matou o tangata o tu sia o matou ngoa i le langi i lo matou o tua. Ta ma fa malosi mai. Fe soa soni mai mo i matou. Anga lele atu se uso se tua fine fou le fa longo. Ile afia finei la upu lo matou o tua. Ianga lele atu iai. Fa malama. Ilona loto malona mafau. Wo ile taimi matou te tapena. Wo ile taimi matou te salamo ai. Mafuli tua iami o le anga uma. Ai fasanga sanga ai o matou matai maua. E o mai elo matou so son. Lo matou maua le o Yehova. Lo matou tua. Lo matou ali fa ola Yesu Keriso fa pe anga pa ia mo lo matou so son. Tamase upu se tala o tautala i wale tusa. Malau fa fonga i le fiafi nei fa mangalo mai au. O lau au. Ai a foi atu me uma i lau fio i na ia vi i ai o e nei masa uma o atu i le fa vavau e fa vavau lau. Le sua fa pele. O le mato wali o Yesu Keriso e le sua fa maua lunga. Le sua fa mamalu le sua fa pa ia. E lau tele lo loto le sua fa. O lo tumu i le alofa.
ma le alofa muti vale le suafa leo o lo macho o li o Yesu Keriso ua o tatalo mavala awa toi nei e fiafi amene ma amene ia mai a tia nei le tinu malo folu ia o te fatu Samoa ia ile nei tu la le fiafi to fa soifu sa